নমস্কাৰ। মই মিচিং কবিতা পাঠ কৰিব লৈছোঁ। কবিতাটিৰ নাম Doji, চিঠি। Dítagam lédupé nokkolopé émna dojiké ko attu. Ngo kinsuma. Dojik sém nom bilayeso, bilamayeso. Nokkétu airei kamapé ngom mépananné. Aiye. Édém bulum mébolai. Nani, kaki, odokké oyo bíké aidun. Oyo bí ngokké agangémpé mésudung aboi. Nok lédulo édílo agang adai kaji, oyoké lédulo sin adai. Ludang malang. Sékoki kangkin sudakji, bík lédulo édílo agang adai dakji, oinuké édílo sin adai dak. Acha, no agodín kémpé ané ruidok gílendon? Agodín kémpé konéng luyosudon? Ngom je line do ladung aman. Ngo aipé dudungai. Édém bulum mépai mílo, édílo mixer lendak sam. Lupanam ngokké gasung kodung. Lumílo aipé araiye. Silo sokong médubong. Sa, aipai. ধন্যবাদ।